Guys, kita datang menyede-nyede tiang di sini. Siapa tahu kita bisa dikasih tiang. Oke, guys. Dipake paraka to tiangna, Yong? Dipake pa to tiangna? Oh, sampai tae' mo dipake kukua. Ya to. Lantang-lantang kulo tae' mo tiangna na lepa. Oke, bosku. Ya, tama ko ta nangka niro di ko mai. Ke pura mi kosso. Tama ko. Na lama ko ikan paturu ko sala ka na. Oh, Neng. Mari ko bosku na. Minum kopi nih, Bos. Taru podo liu rara tu. Di mana? Tae' liu kita emang itu. Bosku liu te. Bosku liu te sola tallu ya, bosku. Manuk lalan, apa itu? Manuk lalan. Mana? Manuk lalan. Manuk lalan le. Oh, Sarti. Sarti. Ya to, nangka mi le to sale to. Na, ya to dono lu pakai apa? Sale to dono. Siapa? Siapa kita mainkan nih? Wah, diuru tarru mo tu mani te tempo nina. Diuru tarru mo tempo mani. Angkat lah makan, habis makan. Iya, diuru tarru Om Ani, likuanna semakin kanteng. Iya. Cewek-cewek na. Iya. Dia pakai cewek na Om Ani. Ada liu. Hah? Ada liu cewek mi. Udah liu. Udah. Iya. Ya, iluli, iluli, Be. Iluli, ya. Wah, pamatador kai pangala tu, Be. Wah, pasti merasa le. Bandara mi, doto pasa' raka. Banda itu, bale. Oh, lo' kolemo le. Oh. Oh, ya to, rene. Nah, ya to, kaburu na mana pongeur dale. Kolemo to. Oh, iya, kolemo. Kolemo. Lu te? Ya. Oke, guys. Mantap, guys. Ballo doi pangala te, guys. Ya. Tae' berarti semba reke, tae' mole. Mantap ke lah. Iya. Oke, keluarga dari Pangala, guys. Kita minum pambata. Oke, guys. Nah. Oke. Oke, bosku. Weh. Dari mana, Be? Rembon. Oke, keluarga dari Rembon. Oke, buda raka deppa yang lu? Kali dua deppa jong. Ada, banyak. Banyak deppanya itu di Rembon. Oh, iya, iya. Umba ni Rembon, Rembon Malimbong. Oh, Ulusalu. Oh, Ulusalu. Ombon, iya, solana Ombon tu mi Rembon le. Mereka tu mamana Ombon. Patubanan na Ombon to na kami. Oh, dia ni pale. Oke, guys. Besen ki yung may apa, male rokko ni sa mala sumua sini pole. Male rokko rumah sakit. Oh. Oke, guys. Lancar. Lancar. Tu kadua pangala' te jadi. Mari sipadi-padi tu mai Rembon le. Sikanna pi-pi. Be misa' anu pa ia Rembon na pangala' le, misa' adat pa ia le. Saba' ia tu reke pangala' na ma'logat Rembon duka masia ia. Oke guys, bagaimana karewa di Rembon? Bagus, bagus. Bagus, bagus. Bagus. Tonto perka to ada mujizat terjadi olo to. Tonto apa le? To mujizat terjadi o Rembon, tonto apa berlaku to ya? Iya, Om Gon. Iya. Wah, ya betul. Nah, nanti terjadi mujizat to nanu sampai sekarang juga, kali dua na depa yong. Nanti tumpai, nanti tumpai tu ballo'na. Iya, mujizat terjadi di Rembon. Sana-sana, masih dua itu. Keluarga, iya. Iya. Iya, keluarga semua dari Rembon ini. Oke, keluarganya Om Gon dari Rembon ini. Iya. Oke, satu-satunya. Oke, Lebang kan di Layuk. Oh, ini di Patua. Ini ada keluarga dari Ulusalu le. Ulusalu. Ulusalu. Ulusalu Sopai. Sopai. Ulusalu Sopai. Ulusalu Rembon. Rembon. Iya. Rembon. Buda katu Ulusalu. Iya. Salu Putti. Nah, kira kami Salu Punti, Salu Putti kerok ya. Oke, baik. Kali dua depa yong, mujizat terjadi di Rembon. Oke, salam sama Oma Lili, sama Oma Angeli dari Nuel di Sorong. Oke, dari kisah Oma Lili, Oma Rembon. Oma Lili tidak ada. Oke, Berta jadi. Oma Bidel le. Oh, dengan, dengan iya. Den. Tak den. Oke, kai. Wah, ya itu Rembon te. Oke, pura pi te tu ka pangala' kemarin. Coba itu tu Rembon, matula. Mana masaki-saki betul ku kala. Masarro duka te itu ka pangala'. Rembon. Pura mara kayo lu saya mongi. Uran yang Rembon. Oh, tai uran. Oke. Mati konyol masih itu tim mana lagi. Situ male wanda ala terus lo kayu to ipa anak anak itu. Nah, oke, baik. Mantap. Ilu li. Malango tompi ti ya, Anas tu bah. Malango masarro te turo pangala'. Iya, masarro. Pada sini kuiru na masaki-saki betul kala. Oke, guys. Masarro tu kami dari pangala'. Kami dari pangala'. Loko lemo peran le. Oh, dari Loko apa kada minda? Apa ni kampung mida pangala'? Loko lemo masia. Loko, oh, ya tu mari tama ki ya de. Apa tu tampak anu yo, tampak salu yo, tampak maiting to, di pelo rek kira. Yo, maiting. Kira lemo. Ngello. Namanya ada kita na sekali to nama anu to komi to ma sisemba tau da yo. Manene. Kantor apa to dini do anu to anu kade ke Parelapu. To den buda batu dan kantor apa dato eh. Dado rapat BKKBN. Iya, BKKBN le. Iya. Oh iya. To reke to den jembatan do na den jembatan den anu lantangana to banua lantanga. Apa na pirala salu. gereja le. Iya. Mantap. Baba di soro tu semba sangallo la. Masarru to, ante tu kami domai, mana sakit turun pendiri. Iya. Umbar ke pambata dah memang te. Pambata ini di Labo. Oh, pambata Labo iya. Wah. Usang ambai langsung di Batai Dalu. Sama pambata Labo. Weh, masarru boleh pambata Labo tu lah. Iya, pambata Labo. Oke, tu apanggan nina om. Tato, tato. Tato tu, tato apanggan nina. Oke. Oh, iya tu apanggan nina. Oh. Malango, masarru tu domai anu, napa tu pangala. Tu pangala ambai pa anu ka di lada Labo. Ada foto sokotongan ya? Iyo, ha. Seru. Iya mo ite di seren. Iya mo ite. Ini mo ya, taruh seru ya. Iya mo ite. Terkenal dio mai tu istilahna seren. Le amo lako Borneo sia. Iya. Oke, selamat lako Om Son, bosku. Oke, Om Son. Nah, sakit betul kuniri te. Iya, tu pangala ya. Besar dulu. Sakit betul kuniri. Kancang. Ini, ini, ini. Tingkang kutu ukin sama mi kutu. Dori, apa? Bosku te pia, bosku liu te, Anis. Bosku liu. Bosku liu te empatu. Empatu adalah bosku. Iya. Anu, pende apa? Iya. Pende bintang lima ka. Iya. Tirta satu oto mila tala-tala salam lako empatu. Memang kita maganta tu. Oke, le bango tandina, Om Patu. Satu umur kita taruh di komentar rokko, Om Patu. Iya, memang. Berarti itu banyak teman. Iya, banyak teman. Pasti buda-buda cewek rokko kita. Kampai-kampai mi. Wow. Nah, kampai-kampai mi. 5 menit kita taruh tu komen rokko. Oh, Anas tu ba, orang pun Om Patu boleh. Wah, mantap. Ba, ko sule mo komi mai tu. Iya. Da mi doang lu puncak. Dulu puncak le. Iya. Mataku ki dulu gunung. Tapi tidak ada cium-cium. Oke. Di sini deretan tu parenge. Oke, bawangki Pakaring. Ada apa tu? Bawangki de Pakaring. Tak tahu Makaring di Singkiki. Nah, bisa di Karing tu randa tu, diasap namanya di buku-buku melong namanya di bawah. Singkiki tu parenge Makaring. Oh, parenge. Oh. Iya. Oh, na kamu te deretan-deretan parenge lako te. Empatu parenge muda te. Oh, iya te lako mintu te lako parenge nasang o. Oke, oke. Komen-komen lagi, bosku. Di kuat te, empatu ganteng ini. Iya. Te, na di Pak di Makaring. Tadi nama di Makaring te, Tantanas. Iya. Oke, oke, cewek-cewek masuk dulu, guys. Tanya boleh. Ini ada yang ganteng di depan kita, mau jomblo juga ini, guys. Ini kepala dinas. Nah. Ada pada te komen tama kela. Ambe ya, anu, heng tu komen te, heng. Biasa heng tu komen te, na te na muncul di anu. Di layar. HP cantik tu jadi. Biasa yang tu komen na. Weh, buda mulai komen taman nai. Weh. Berarti dipakai dua api, le. Iyo, eh. Umpatu. Oke, guys, ya. Kira-kira terlente. Mani 700, eh. Tambah lagi, tambah lagi. Tambah lagi, weh, masih itu. Baru 700 penonton. Iya, tambah-tambahan, Mira. Tambah-tambahan apa, deh? Iya. Baru nanti tambah bintang. Iya, tambah bintang nanti. Nah, tak mau bintang lah. Bersama, tak apa, anu, angker duka, den duka satu angker. Angker, iya. Angker, Bang. Iya, angker. Bintang. Oke, salam Om Pit. Oke, Martin Dion. Salam sehat, ya, salam sehat, Om Pit. Iya, masaki-saki turun Om Pit di rutu kantu pengala. Wah, saruk. Tadi kua taru buda mo pole. Mane silo tarna sari tama tu komen ne. Na kua mana tanta umpatu? Mana, Pit? Mana tanta umpatu? Wah, tae' di Solambang. Dari John Pantau ini, iya, mencari tanta ini. Iya. Dari Pasena juga, salam lako Om Patu. Tae' di Solambang kian saba. Oh. Lo iya Luboko. Oh, iya. Ya, kata tu Papua ya. Dia mau Pak Kampung lah ya lu. Tae' ka Pak Kampung mi ala ya lu. Ah, na bude Solata ya lu. Iya. Bandara me mami itu Pak Kampung ya lu na Solata. Wah, na kusanga ya na de lo tiro tedong kian biasa dikua di tiro tedong kampung. Oh. Iya. Dari mele Pak Kampung ya lu le. Manu-manu ku saja lah, ini manu kampung itu yang potong. Nah. Oh, Filipin mo ya, aku te. Peru raka. Nah, iya na Pak Kampung muale tu, tuntana ko toke Pak Kampung muale lu. Ah, itu lagi. Oh. Nanti atau si buda-buda tu padangan mo. Oh, iya, sambak ya lu jadi anu lah. Kepala suku lah. Iya. Kepala suku, iya. Nama mungkin. Ya, na ya mo to mo. Mula kaya lu, oke. Bisa diberasa lako Solata. Eh? Bisa diberasa lako Solata. Oh, bisa. Iya, jadi kita bikin kampung Toraja. Iya, iya. Om Patu ada kah? Ada. Ada. Oh. Barang apa jadi? Oh, girik ki, girik ki. Mantap. Oke, guys. Oke, sabar-sabar, Menas. Ada ji Pak Kari nanti na Om Patu itu. Tuh. Ma'dokko bang, aku pokadai tenan. Ya, tenan. Dulu kalau abi itu bisa angkani kan. Te Palembang. Angkanan piji. Oh. Banjar Telabi to. Ya. Rokko Telabi. Ya, to bisa, rokko kan bisa. Telabi kan bisa. Ya, to lentekan iti, pesenna keluarga rokko Bebo. To, dapat pensiunnya pala. To lentekan. Salam dari Bapak Nopi, oke, dari Rakatawana, Pak Soti, kata emang apa teh, guys? Benny. Mangka, mangka peresai, mangka muna peresai patu tu manuk kampung Papua. Wah, Andreas Masai, masih iyo. Nah, kau ambil dia manuk kampung. Halo. Nyanyi dulu, Po Ame-ame. Nyanyi dulu. Po Ame-ame. Nyanyi dulu. Biar teman-temannya Jaden lihat. Iya, ada teman-teman Jaden sini, banyak nonton. Satu. Mana ini nih? Ini. Pegang yang kuat. Pegang. Oke, Jaden. Ada yang pizza. Wah, oto e. Budamo tiang anu, tiang rumah, tiang kerbau na mau oto e. Nah, ini tiang kerbaunya tuh ini, guys. Bara tiang kerbaumu. Masannang o mertua dao kita kat. Weh, misa set nalli nala e. Empat anu, empat kaki. Satu set. Satu set kerbau buat mertua nanti ya. Oh, bapak mertua nanti senang lagi nih minum ballo ini pakai kalungkung. Oke, guys. Bang, apa tu tiang kerbau kompak kira? Oke, jadi nih ya. Tae' bang apa tu ben tiang kerbau ah. Oke, Ne' Ical. Yo. Denpa raka tiang kerbau, Ne' Ical? Oh. Denpa lan dao. Oke, iyo. Be mama misa raka dao, dua raka tiangna. Iyo, sampai bang dao. Iyo, setengah anu. Iyo. Iyo. Iyo, tiangna bang kita di om sepakan. Aduh, sakit to gini to mi. Iyo mau to mi tiangna. Iyo. Oke, guys. Male wari songge-songge. Memantau. Memantau mari te de panden na te apa de berhasil mendapatkan tiang. Iya, wah. Ni nama pada diutus te de panden daka tiang na. Kada kedu kita rubu de patongkon na kon. Iya na. Na te apa patongkonku? Misa di samain na. Na malereke ya rate mutinde to yo, na. Apa na tau to yo, Nde? Weh, na kua tolo mai pasang, na kua rito de pande na lagi tu tat. Oke, nyala mo pangali duku buda lowongan, weh. Rasoga iyo. Harinya pangali duku ini, guys. Oh. Apa ri? Pepira e? Ah, kumande. Tontong bangkan nekatabe rokko te pemberian na te kamarintinan. Tutu bangkan la messiman rokko te. Oke. Bombong na inde kamarandenan. Belanna tontong mengkara apa, ero boleh tu tama te katongkonan. Jomai ba'bana lembang angga pentutuan lipu. Makalima'na te mai pantaranakna lembang kabotoan kulla. Angga to umpentemanni papamawa'na datu matampu' to umpenterrung sangittan daurena kalambunan Allah. Sia panglolloanna sene tandirerung. To marassan menggara apa tama tiada'na katongkonan lan te allo totemo. Kumua langngan laki kambe santung sangrara' tapa' gantian bulawanta. Tete manikta lendu' tama te katongkonan lan te allo totemo. Iamatu katongkonan kamarintinanna Bapak Linda, rombonganna Bapak Linda Ulusalu, rampo metanda mali tutun kaboro' lako sia Bapakna Dipo. Tu manda' masuleng karara'na do alang leper e. Apako sangapokku dong apoko kada jomai tama rapu tallang jomai te tongkonan kumua. Nenne' bangkanni siulang te mai katang palambiran tu tuangkan sikadende te mai katang maupuran. Apako mintu'na katang palambiran makalima'na katang maupuran bangkan tangkeng ngai rikki tangki tungkanan. Belanna inderi mammarang mata tu tontong umpamalingkan sangalengkoi lalan. Inde lolongan uai mata tu tutuan Umpaleakakan sangpati kanan bisara. Kikuami mintu'na katang palambiran makalima'na katang maupurang. Kita bang balo pasinanna inanna, lo pasipati kalo kadangna. Denna sia upa', tapaupa' nasumpulang lalokna katongkonanta, naupu' ia pendaranna kamarintinanta. Salama' lako kita sola nasang. Oke, baik, salama'. Oh, tae' wajar kita pura tu bara tapi. Tang pura-pura ia. Tempo. Taru membak kali ia. Iyo, membak kali ia te, guys. Oh, mane milik ini ana. Ah, mane milik. Mane milik ini ana mentapi na. Lama karenno tae' wajar na mangka. Bara, makarta ka marka. Oh. Oh, guys, oh. Oke, mangka. Mangka ka mabada andoku, mangka mabada. Mangka mabada, mangka marencong. Oh, iya, iya. Mangka malistrik. Iya, oh, iya, listrik. Iya. Dipake-pake tu listrik ya, dia mangura-ura. Cantik-cantik. Iya, guys. Ah, mana 15? Oke, bagaimana Tante Mercy? Ah, sehat-sehat. Oh, kardera Tante Mercy. Ah, te mangomo ya te, guys. Waktu pirang-pirang apa, guys? Oke. Iya. Tanda atur kayak kasih tiro jo ke lokasi ke den mai kan, guys. Iya. Karena kuat, karena kuat romo barang anak. Bulan 10 sore te, guys. Bulan suami sale dia mau mendaftar ya. Demo. Sa'dan. Sa'dan, weh, buda-buda reke Sa'dan tu. Orderan. Orderan na Tante Mercy. Iya. Enak kami orderan ki buda lako tambah. Nah, ana buda-buda kamu pakai tiap mentapi bisa. Ya. Buda lako tambah orderan. Iya, pesiala bang nomor WA. Ah, bulan 10 dah. Entar na. Oleh salah aku tindak piak-piak. Loro anu. Iya. Apa? Lempo. Iya. Oh, di nomor kita ya, bulan 10 bisa. Bulan 12. Wah. Satu hari tante dapat 2 juta, weh. Jangan 2 juta. Penan nandukanna. Sena kerbau. Oh, pental. Pena apa adukanna setengah bulan, eh. Sudah lumayan, sudah lumayan. Bisa umur pegawai itu, oleh. Iya. Empat kali dalam satu bulan sudah 6 juta, 8 juta, eh. Iya. 7 juta mah bersihna kok bisa sewa ojek. Sewa ojek itu, iya. Pirang karung ngawang atau bisa dia, ya? Ya, itu tuh masuli itu. Oh, berarti tidak bersih, anak 7 juta. Karena masih mau dibagi, toh. Oh, ini sapa satu apa juta? Apa juta ke sangpasang ke sangalo. Iya, jadi udah tidak 2 juta, anu. Oh, satu hari tuh 4 juta. Iya. Ini dia tuh bang ojek 300, ulai, pira ketemu ojek kan pian, no? Kan anak buahku siapa? Oh, warna tuh sama sembako tuh. Sembako bang Ari. Iya, nama sembako, anu lah. Nah, itu kadinna tuh adik dia mau barat tekan dekan. Iya. Kemudian tole, eh. Oh. Nah, order tuh, tole enak, wah, wan tala pita asing. Kuan kadang pampung tina. Anak tina boleh. Tina mah. Dem par sabulan tina. Sabulan ni. Mulai berkebetok ke deng kena anak biti itu bersih. Oh, iya. Nana denno ya lanoka kena lambe piki pung matua. Pata emu kan na bengki sama matua. Matua ila. Iyo. Tae pula na tandai matua tu le. Matua ami ki ila ampo mira. Ampo mira le. Ira mampo. Lima monna tallu. Mina anu tallu. Tae pernah la, tae pernah coba nana roni na. Tae pole. Iya. Besi di titi, kami titi tantolo na. Anti na karo le lon. Bisa sekalian masuk di sini nanti karena tae pernah malolo tong ante. Jadi makan rasa ante, eh. Sudah. Pira mate, pira kilo ante? 50 le. 100, 150 minta pito. Ya, pira tu, pira liter tu bani'na to? Aku ni tandai na tandai kene. 10, 25 le, 10. Na marara mo kalau lu? Tiri lo, oh, maru alu mo to bai lo pembasian. Lo mira. Oke. Ha, na busurmu ya, bu anu, bu mammi we kala. Wah. Na karena cerita bikin pande di kadaka te dalunna inde boleh lu. Mana karena cerita miki iya. Nang sila-sila ki cerita taronna, mimbo ko namanya. Nang ya lama. Di kopi. Nang sila-sila ki cerita taronna. Wah, luncur namanya. Oke, guys. Weh, mana suamu tu bawa inde, guys, weh. Ada orang Baras kah? Weh, banyak ada orang Baras di sini. Orang Baras semua sebagian. Kurang ban itu ampir. Oh, Pak Gilina pura kayak Rudi. Wah, den nonna. 150 kilo tu bara'na na, 25 kilo banni'na. Barna kuat sirong, Surdi, Rudi. Om, wah, ya, Pak Gilina Rudi te, melo tongan tu bara'na. Kurang tu banni, kurang tu anu le, renana le. Nah, kaya mari to, 150 kilo bara'na na, banni'na 25 kilo. Pa buda duka ka bara' mampira. Weh, merasa berkatolutan. Weh. Ya, mo itam mammi do te di layu-layu mari. Di layu-layu mari le. Iya. Oh, weh. Masak-masak bening. Masak bening. Tak di tambah minyak ya? Hai. Oh, oke. Oke, bayar to balik digoreng ini nak. Oh, oke guys. Tak share mampu. Oke nah. Oh. Dari. Tama to kamu te guys kala. Iya. Ada abang guys. Abang iya. Weh. To beban itu kalasi. Ya, Amir kumangan na masa 25 kilo banni'na. Apa ya? Oh, Pak gini na Rudi. Oh. Porendi. Oh iya. 150 kilo tu bara'na na 25 kilo banni'na. Tae batu to magini mereka iya, to masahati mereka iya. Tae tandai umbanna rasala. Iya, iya, oke, mantap ya. Wah, kaise, mami itu kan te sawi. Oh, berapa ya? Mami ini ya. Oke, guys, ya. Ya, aku sikat dulu. Marasa. Weh, mampu bale. Weh, tira-tira bale mampu. Ole sambala' raka te? Iya, sambala'. Oke, lo tambah te lo mai sudu te le. Tambah te ne, patua tu. Patua. Patua. Wah, oke, pasar apa buku ya, buda ya? Iya. Apa re mu kalasi ke boleh na mu selek bercerita untuk dan na melaku baru mai ah. Iya. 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 Oke, guys. Bentar kita bola tahun na potong-potong kue. Oh, Pak, potong-potong kue. Ntar dulu, kita tempo melambi. Apa itu di unboxing? Unboxing ini. Unboxing ini kue ini. Kita unboxing dulu, guys. Kue ini. Kita unboxing. Ini isinya apa ini di dalam nih? Kita unboxing kue dari Papua ini. Kue dari Papua ini. Wah. Oh. Oh. Wah. Ya, to solilata kaya dukan deh. Kaleta tosok. Si kalandong iya. Melo. Mi poreke kalando i? Iya. Keluarga melo poreke kalando i. Apa na misalnya melo poreke kalando i? Karena kayak ya, oh, indo. Ini orang baru sebagai kehutanan kasihan. Oh, rampo mo raka es mati. Ade. Den raka es rampo. Hah? Es. Den raka es rampo. Es. Oh, baru satu termos. Es apa ini, Sang? Mai bira? Di to rinding. Oh, es buah. Oh. Ndar kiring itu. Ya, markatesing. Ay, rembosing, oh. Asing de, asing. Asing, Marendi. Oh, ya, markate. Oh. Oh, lepas. Oh. Es cinco le. Warna sedikit ji. Oke, ya, mate. Oke, guys. Oke, gali inovasi Columbus kan ki dako tompit. Oke, baik. Bang. Ini ada kena kok kasih kok. Guys, ini punya saya. Banyak sekali kan? Enak nih. Oke, oh iya, ya mo. Oh, gini kan plastik itu es le. Oke, guys. Ntar kalian kan itu es, ibu-ibu raka. Ibu-ibu PKK raka atau mana sampai duku raka lalu. Oke, oke, ya mo tu. Oke, baik, Rude Sirung. Oke, mantap. Oke, sudah. Oke, Setrian Rante. Mantap jempolna, weh. Jadi orang Baras nonton kah? Weh, Budi Lito Baras Rante. Tidak apa-apa, apa. Nak ada raka to Baras ini tuh, kota Rubu deh ya. Weh. Ba, to ka Baras, Baras dulu kamu ka? Oh, oke. Oke. Oke, salama' lako mintu' keluarga. Mama Pebi dan kawan-kawan, no. Oke, Sabina la. Oke, asing, sondai de' kue dauki. Weh, ade', weh. Lai pas tuka de' kue dauki itu anu ya. Itu es. Es, iya. Kue apa? Ay, apa-apa mo kaya penting kemarin turu tu kiri kande. Bangka motorona kalando le. Iya. Oke. Oh, asing ya kate kalando lewang ko mo. Ya, mo te kalando ne. Oh. Melo pi perlu ke. Kalando-lando ne keko. Iyo. Nah. Nah, kuanu pura duka ke lando-lando ne keko-keko. Melo le. Ah, oh. Oh. Umbana stok karakena? Ya, mo te kada kedue. Kada ke stok kekona. Iyo, oh, umbai la na komiala te. Kake dipake mamekan tu bisa. Oke, tapu berkegas. Ada tapu berkegas. Ada tapu berkegas, le bawa berkegas lo main. Oke. Oke, pia ba. Barana masiri itu cewek satu utan umpit ya. Oke. Oke, guys. Oke, guys. Iya. Iya, umpit mo ka lewat. Bar kita cewek di sana te. Anu ko masiri cewek sasa utan. Bar ke cewek nanti. Ada cewek tadi, cewek dulu. Itu yang satu masih yang ada putih-putih rambutnya sini. Putih-putih rambutnya, gadis. Iya, yang main buni-buni lah. Ya, itu yang ada tadi-tadinya. Oh iya. Tante Pebi itu. Iya, naik ke Tante Pebi. Iya. Oh. Ompit, ada ladies. Oke, ladies kah ini? Ini nih ya. Oke, ini gadis tua, guys. Iya, gadis tua. Ada ladies, ladies. Oke. Macam nih. Yang mana? Oh, masih gadis kayak itu, Nenek? Weh. Oke, mana? Dia tuh pakai baju hitam. Bukan gadis. Nah, baju hitam nasang teh. Oke, oh. Belum. Oke, guys. Ini gadis tua, guys. Ya, salam lako Mama Arnes. Bilang dari Mama Ria. Oke, Mama Arnes. Oke. Bersama Arnes. Oh, kamu. Oke, ya, ini Mama Arnes di belakang kita ini, guys. Oh. Mana Mama Arnes? Oh, ini. Oke, dari Mama Ria. Oke. Oke, ya. Salam Bali ya. Oke, salam Bali. Baik-baik di sana ya. Nah. Oke, guys. Yo. Oke, Albertus. Pompo Madaun. Oke, salama' lako mintu' to patua. Oke, Albertus, Pompo Daun. Mintu' to patua. Ada to Baras. Besar ke to Baras lako te, daerah ke cewek yang Baras. Tae' bami, soalnya cewek yang main lau. Bara. Oh, to Baras ke boleh tu. Oke. Oke, wah, tu udah to picinna. Oh, atau masako na. Iya. Masako, ya. Matamai masako. Matai piccin. Oh, masako, ya, gue lagi. Oke, guys, wah, tonga-tonga te to Baras, ma'tollo. Ya, kayak bagi ma'tollo lu Baras, kira ada di sana, ya, lu te, tanta. Iya, oh, bukan saya orang Baras, orang Bela. Orang Bela? Oh, bukan, kukira to Baras. Bukan saya orang Baras. Orang di sini, Pak Bela. Orang Bela, le. Iya. Pak bisa tambah ko Baras, kira di sara-sara, ya, le. Oh, iya, bisa. Oke, salam lako Tanta Buel. Oh, iya, toh. Margaret. Oh, iya. Oke, Margaret. Masak sayur. Oke, masak sayur, Tanta Buel. Jago, ya, sonda ante, Indomie, Mama Reni, Indomie Santa. Mama Reni. Indomie bahasa Indonesia Mama Reni, toh. Mama Reni, Kemba, iya. Rina Kemba, iya. Rina Kemba lagi libur. Oh, cuti, le. Dalam malepa. Bara kule parang ku, eh. Pada ku talepe, ku kenapa ku kelan nama lepa. Bara kule parang ku. Iya, lepa ike. Kenapa ku? Kenapa ku? Oke, bilang dari Mama Reski, Om Pit. Oke, Mama Reski, ya. Iya, sana kita malepa atau nana kana kunna. Dara malepa. Anak kuat kita. Lepa ike. Mamik lah. Mami mereka, melo sianna. Mami, emo tak apa? Nggak bisa pergi ditiro sianna to. Tak emo. Oh. Nanti mati kita kira na, dia mula na apa? Iya. Melo. Oke. Melo sianna. Iya, melo sianna manasu mo. Manasu le. Apa deh kau le? Oh, manasu. Oke, guys, wah, mami na rato apa manasu te, Meng. Ah, iya. Satu bare digiring na manasu le. Ah, manasu satu ria, hai. Ria, ya penting magiring itu mah anu. 5 menit saja. 5 menit. 5 menit. Sayur. 5 menit aja. Mantap. Ya pas sambal bale, oh, kau nasu mereka sambal bale. Itu pas sambal bale. Weh. Jurusan sambal, jurusan Jurusan persambalan. Sayur. Nah. Apa? Oke, oh, rakan di pilihan sini. Kue pe kotaku, ku mandi sini. Kuman warga tu, teman sambal empat dulu. Nah, dia mau tu teman ampan. Oke, guys. Te mai diam-diam makan di dapur, eh. Memang kalau mata, toh. Memang kalau mata. Apa na, diam-diam makan di dapur lah. Iya. Iya, makan. Oke, guys, siap. Taruh mi. Oke, Mama Reski. Oke, guys. Oh ya, porko itu. Nomor pentapi. Oh. Iyo, bara tu, bara saroku pas syuting ini nah, bara bandiku sidi. Oke guys, ya te Pak Gilina, Om Rudi te. Iyo. 150 kilo barana, 25 kilo tu bandi'na. Ke nakua tae' bani'na le kukua na buda. Nakua tae' bani'na kukua na 150 kilo te, bara'na na 25 kilo tu bani'na. Nakua, anu itu, to tape kalasi. Oke. Oke, guys. Bagaimana Kandilo? Dia marka? Oke, bosku Om Kandilo sekarang. Pegang itu perut kerbau. Weh, nah, tidak, mana itu tiangnya? Tiangnya, kaki meja mau. Ah, tiang kerbau. Oh, saya kira kaki meja. Aduh, iya tiang meja, tiang kerbau itu. Belum ada ku dapat tiang kerbau, ah. Kaki juga itu, kaki meja. Iya. Ini Rudi juga mau carikan kaki ini ya. Oke, iya. Mantap, weh. Oke, setiran salam gondrong. Oke, baik. Oh. Maaf ya. Maaf, gege, ku tadi ya. Oh. Woi, pira te? Pira te, Ndo? Woi, pira te? Oh, Ndo. Minum. Masa habis itu banyaknya karton di situ? Di dalam banyak. Apa mar, ke daga tinda mai, golla-golla. Golla-golla na daga te sirra. Oke, Alpis Kariman, pagili buda rena ana. Oh, ku tae' rena ana le, kurang itu dah, iyo. Tae' rena ana. Soyok dari buda, salam ala ko Kandilo, oke. Santi Ruruk. Oh. Yang buka pidi-pidi mo to. Coba. Oke, guys, wah. Bilang apa dulu? Bilang apa? Bilang apa dulu? Terima kasih, guys. Oke, guys. Kasih buka mangom te me cewek-cewek lalu mati deh mate. Oke, bila dari mamanya Ria, anaknya Ewe. Taruruk, Nek Ruruk, Nek Taruruk. Pak mau Kandilo, Pak dia mau Kandilo atau mau nolai. Pak dia Kandilo, Kandilo. Dan tutup ki. Oh, Tante Sandi. Oke. Mangka berkabanua, te emang apa itu? Cuti tu, tu karena mane tama di sana. Emang apa bayang? Oh, umbar kiri sulit, orang ganteng namanya muncul nih. Sekolah. Oh, kepala sekolah raka? Iya. Oh, mana seorang tu kepala sekolah le? Dia kuliah tambahan le. Oke, ada Kak Kadi. Oke, nadu so tak Kadi, guys. Gua mui. Orang cuti tukang male. Male kada healing, iyo, male healing tukang na. Kendek ko mereka tu batu tela, tak siaran kendek. Sa palem mereka kidena to, pematen pendek. Anas Tuba, salam ala komintu to patua. Oh, siapa itu? Anas Tuba. Oh, Anastasia Tuba Madaun. Ayo, oke, Madaun. Salama, salama. Oke, baik, oke. Oh, rumah sakit di Padang na tau. Ya. Oke, baik, yo. Di Papua. Papua, iya. Ah, buda-buda mo te perantau lalu te kede no to baskom se. Hah? Kede no pa baskom se. Oh. Buda-buda solata perantau lante nonton pa. Oh, iya. Ayo. Oke, oh, tak siapa nih kendek? Oh, iya. Itu pakai kendek dulu, guys. Tak apa nama ketua. Dapat nah. Rame duku om ki ya. Apa nasang tau te? Apa nasang tau te? Apa nasang tau te da? Lai bangkung kita ikan datang apa tau? Wah, ini boleh keluarga indalanna. Oke, baik. Ya, ilu-ilu kopi. Oke. Anas tu Pak Badon. Oke, Daeng Karto. Ah, Daeng Karto. Ada yang bersama Daeng Karto te, Daeng Karto le. Woi, bersama Daeng Karto. Karto ini doang. Mana? Halo, Karto Madon. Oh, Karto Madon. Yang ini. Oh, adiknya tuh Pak Madon. Oh, adiknya punya tuh, Pak. Oh, iya, ini mai mana bukan aku ada Daeng Karto. Bentar sana Daeng Karto dote. Itu. Atau aku bisa anu. Oh, iya, iya. Oke. Mantap mungkin lah. Oke, asing kuampi poreni na dakara na derka atap nipa, derka de papa nipa. Poreni. Pasti Pak Mak Randy. Iyo. Ko tamu dipake, balle mo dipake. Tamu dipake papa nipa balle mo iya. Tulis mo. 32. Pamukina mo iya, kaplana mo iya. Oke guys, kalau pejalan-jalan te lako alang, ada nomo keluarga baru rampo ya. Nah, oh, ya mo itu, lai dakara mo tuak. Lai dakara mo tuak. Oh, dopo belum tadi tolo ke brekum. Oke, guys, weh. Oke, salam sama Pak Yogi. Oke, Mary Meeting. Oke, guys. Bidannya Mak Tua. Oh, bidan. Oke, ada bidan di sini, guys. Ya. Kesayangannya Mak Tua. Oh. Kesayangannya Mama Tua ini. Bidan kesayangannya Mama Tua dari Ini cucu kesayangan Mak Tua, ada oma ini. Iya, oke, guys. Mana tuak ini jalan, nih? Iya, iya. Wow. Ilo li tuak apa? Ya, mo itu. Kesayangannya kok. Kalau na, nakua. Oke. Iya. Pasti babang anu siapa ada tuan dia. Ada masalah tuh. Ah, apa namanya sih, itu anu. Tanya bang, apa yang susah, eh? Magita, na, orto. Iya, udah simpul ya. Di siapa simpul aku teh? Di siapa simpul? Ya, simpul kita itu sini, yo. Pa muya simpul ki melo duka pesuran tagi mabadong ki nala. Muya simpul ki melo pesuran tagi mabadong ki le. Ole na isi tulan noni. Tare ne pengaruh ki simpul ki na de mabadong. Oh. Na pole di tami tong ke mule ni tu na manga apa na kiana. Iya. Moya, moya simpul miki ke ma, melo siapa ke baranta. Melo pa iya le. Usaha ku melo ko to yan de simpul ta melo kamara. Tama pa rin nala. Yung eme gamara. Iyo, na gamara nen tasu inde timo mile. Iyo. Kamanna riki la makabenga ki di kososo. Iya. Ena dilla ma sikabenga di koko talon kita. Nah, mira, oke. Oke, Yusuf Rampun, pe dukurang ki ompito, umbal ko ami duku te kais na. Tae mangamo, tae labo ku ba. Tae ku ba piso dari takusa ami duku. Iya, tiga rudung ku mendo. Iya. Iru-irusan ni kopi na. Iya. Iya. Angka manggil kopi na. Ana ya aku na no kopi laku di mokom kuna. Le. Ma'nostalgia mo te, nostalgia. Bernostalgia. Iya. Oke. Oh, le bosku. Di siapa kopi mula so? Depa, masih ada? Oke. Mantap. Uli. Oke, Paulus Reski, Pak. Oke, Papua hadir. Oke, baik. Salama' Mama Lili. Oke, Mama Lili. Oh, oke, ya dari Berta Jenny. Untuk Mama Lili. Dari Sorong. Oke, kita sorong kiri, sorong kanan. Bagaimana, Opa? Oke. Madiami kita na, madiami kile. Iya, pari pako na pato pari bulung na di kampenya. Iya, apalagi di kuana, do mulu dapo le. Do mulu dapo, jadi harus sabar. Sabar dulu, oke. Segala sesuatu butuh kesabaran. Iya. Weli Rante, oke, terima kasih. Bintang-bintangna. Nah. Ah, mantap ceritana nenek le. Iya. Malam-malam siapa kan nenek bercerita? Malapu iya le. Iya, malapu bercerita. Iya le, ke malapu siapa na podaki, podaki pengalamanna le. Iya. Oke. Cerita-cerita. Oke. Den raka sangsepa versi. Nah. Hai, na marasarru tu kami domai, bosku. Masarru, Kak. Masarru, iya. Ah, iya. Ah, dona. Dopa doki, ku tak ada pole. Ya. Iya. Lagi live di anu, di Sangalla. Oke, oke. Samarinda ini, ada Halo Samarinda. Oke, keluarga dari Ulusalu, keluarga dari Ulusalu. Ini semua. Keluarganya Bapak Dipo dari Ulusalu. Oh, iya. Di mana, Om, Ulusalunya? Salu-salu, Belalang Betusu. Belalang Betusu. Dekat sama Om Gondrong. Om Gondrong, iya. Oke, dari Ulusalu. Om Gon. Dekat ke lapangan? Iya, ke sana sedikit lagi. Oh, iya. Tandai mau kita. Keluarga semua ini jauh-jauh. Keluarga jauh-jauh dari Ulusalu. Ya, masuk Om Pito. Dari kepala sungai. Ini dari kepala sungai ini, guys. Oke. Aduh, itu ke tempatnya juga pesta besar. Oh iya, ini tempat besar dulu. Jadi mamanya ini yang di pesta dulu, pesta besar. Oke, Empit, salam sama kacamata putih di letter E. Kita akan nomornya, Empit. Oke, kartu daun. Ada kacamata putih, kasih nomor dulu, Kak. Iya. Oke, kartu daun nih, oke. Weli Rante Semen. Iya, iya. Di kampungnya mi terjadi mujizat. Tadi dua depa jong. Ini. Oke, Weli Rante Samen. Oke, baik, barbarkan terus. Oke. Oke, ya, oke, terima kasih keluarga dari Ulusalu. Gesum kacamata putih. Wah. Masih gadis kayak ini kacamata putih. Cewek pi ka? Iya. Wah, cantik betul. Wah. Halo, siapakah namanya? Siapa? Halo, Selfie. Boleh kami minta nomor WA-nya? Oke. Oke, Paulus. Paulus minta salam sama kacamata putih, itu watar muda ya itu. Titip salam ya, wah. Oke, kacamata putih jangan sampai lolos, wah. Maserong, maserong mata tiro yang bening-bening lagi, Om Pit. Wah. Rahim-rahim. Oke, kita cuci mata dulu, guys. Minta nomor sandalnya, no. Nomor sandal, nomor 10, Le. 9,5 kayaknya. Oke, maju saja Om Karto. Berapa langkah saja ke Lumbung, nah. Iya. Dikaji di sini dari Tongkonan ke Lumbung, Karto tidak anu lah, tidak pede. Sengaja bang Om Pit, oke, guys. Nama IG-nya Om Pit, oke, selfie. Iya. Oke, guys, ya, jangan terlalu lama di Zoom karena ada yang marah nanti. Siapa tahu ada yang. Oke, oke, baik. Oke, baik. Ya, minum lagi, guys. Minum lagi. Dia perkara tu kan. Depa. Masih ada, mana tadi, guys? Oke, guys. Kasih ini lagi, guys. Oke, ya. Ini. TV. Ya, mamer ti botol mi sama ini. Hah? Tak, ini botol, Bos. Mulai, bos, habis mo. Kosong lagi, Bos. Kosong mulai. Oke. Wah, ya, ada sangat tikam, sangat latih. Oh, bisa pertama, pertama ya? Itu kosong itu ya. Biar pertama itu kok. Wah. Saya dapat kekosongan itu. Buka. Nah, tetap satu. Bini deh. Bini Sangalla TV itu, nah. Oke, baik. Oke, nama. Bonus untuk kasih masuk di TV itu. Oke, baik. Terima kasih. Oke, mantap. Dan teman-teman foto di nenek kilangan. Oke, iyo. Wih, buku naman nemu foto, Pak. Oke, guys. Oke, guys. Bara. Ya, to, botol na, guys. Mau iri-iri. Oke, guys. Kita dapat yang ada bintang kayak ini, guys. Nah, itu anu. Oke, ini draft ini, guys. Ya, kita minum lagi, guys. Kita coba-coba dulu, guys. Ya, saya lagi minum cok ini, guys. Wah. Wah, jande. Mantap. Segar ini, guys. Ya, mantap. Oke, guys, terima kasih, guys. Iya, iya. Kita dapat lagi. Oke, guys. Demo draft ini lakukan bosku te, guys. Lakukan bosku. Ini mo bosku, eh, weh. Weh, lo kamu ku petaran tu lalu tu, bosku, eh. Mali, mali do balik mo lo petari te, guys, eh. Oh, demi bosku. Oke, baik, yo. Oh. Ya mo itu. Ilu li. Oke, mantap. Oke, baik. Bagaimana? Ya, baik-baik. Oke, mantap. Oke, Balikpapan hadir. Oke. Oke, tetap 1 jam mempit. Wah, ada nanti marah kalau lama sekali. IG-na. Weh, 5.000 tere, lima lah, ko na tae siamo berani lah. Mangka mo ko di dakaran ni na. Oke, terima kasih bintangnya, Pak Willy. Ya, masuk ke sogok menurut ini Willy tena. Ayo, apa itu dia mau keluar ni nak selfie. Oke, pakaboro' itu ambe' mio pitu. Ayo, ku pakaboro' liu bosku. Nah. Oke, guys. Oke, titip salam sama Om Gita, Om Pit. Oke, Om Gita. Ambe' nomor misa te MC kamu to le? Iya. Pira digaraga to? 11. Pira? 12. Oh, 10 ri. Oh, 10 le, ambe' nomor misa'. Ada nomor duanna. Ne' Impo. Denmo raka? Oi, Ne' Impo. Denmo? Oi. Denmo? Denmo raka? Salam sama Mama Gita, umpetu alo omo, lendu' omo, salam lako Ne' Ical. Oke, Ne' Ical. Ya. Oke, buda omo salama' te Ne' Ical, tala malembe suangi itu, oke, buda-buda salama'. Ya. Oh. Yusuf Rampun, oh. Oke, oh. Yusuf Rampun. Oke, kurre sumanga', salama'-salama' mi sama. Pekalan-landoi semua kita, oke, salama'-lama' komu. Oh. Oke, kaiso. Tambah mangurang ke buda tu parampo salama'ta. Nah. Mana itu, Jawa Barat? Baik ke mana? Iya. Ada yang mana te Yusuf? Oke, kaiso. Oh, tae' apa nabalas si? Oh, Yusuf, umbara tu minite, tae' apa tandai Ne' Ical, ko umbara mitor te. Yusuf Rampun. Umba mani tole. Tae' mungkin lai tole. Oh, oke, Om Yusuf Rampun, umbara tu mitor te, tae' tandai Ne' Ical. Mai Batam raka te. Oke, sementara pa nakiti. Oke. Oh, iyo to Batam te, Pong Alwan. Oh. Oke, kurre sumanga' Pong Alwan. Weh. Iyo, weh. Oh, beto bukunna pira? Umbara to bukunna pira? Boyo mamo. Ma'saro-saro nipi' inde tenna, tae' wattu. Oh. Boyo lebih ke saro-saro nipi' tenna. Oke. Oh. Nampo miki. Kumande omo tora porota te. Apana tau? Apana tau? Apana tau di bani? Oke, kaisia. Oh. Tiang. Tiangannya. Itu namanya tiang. Ini tiang kerbau ini. Tiang kerbau. Tiang kerbau. Mulai. Oh iya, Le. Ayo. Baru di sini. Mari ke bolu dong kita ke. Oke, baik. Oke. Guys, wah, mantap. Aman. Itu pengamanan. Kapurung omo tau dau te. Oke, baik, iya. Oke, siang. Oke, selamat siang, John Sule. Pirang rapang nang rata. Bubar, bubar. Bara kua, aman maraka lalu te mai? Aman. Mangka sarapan? Iya, patang wengkan doko lamesa te kande. Tae' takande kita lan ne pita. Ngo tae' ne kande? Iya, sa tae' na wengki. Iya le, oke. Na du siar to duku bai. Wah, apa susah duku bai. Masuli mai duku bai tu te mana duku tedong, guys. Ya na duku bai lidaka, susah liu masuli mai duku tedong. Maraya duku tedong ne duku bai. Oke guys, wah, bagaimana Pak Kompor ini, TV Kompor ini, tak mau bereaksi kira? Lagi masih pisau ini, Bos. Oke guys, ya, Kompor TV. Ya. Umpara kua, denmo siamo raka? Ya, den siamo? Ada. Sipira maraka sangkilo tu duku tedong? Oh, 120. Wih, 120. Wah, iya. Ada, ada, ada. 2 kilo. Oh. Masuli mo duku tedong kai sidulu bolu. Woi. Umbanna? Umbanna ni? Galampang. Oke, iyo. Kalau kemana miki? Wah, ada, ada. Ini berita berbahagia. Ada berita bahagia, guys, kita sudah mau makan. Oke, iya. Bagaimana berita? Oke, nah, tempe. Aduh. Ada lagi telur. Ada lagi telur. Iya, ada. Buda siapa raka gasmi? Tapu mo gas, buda siapa? Masih ada. Oh, iya. Oh. Bara bagian persandukan. Apa? Mabira. Iya, lagi menyanduk. Weh, ini to Mamuju ditai duka duku', eh. Oke, to Mamuju. Ada pembagian rezeki ini, guys. Oh, mau dikirim bawa ke Baras itu? Ya, ya, oleh-oleh. Orang Baras dapat daging. Oke, peudai tallo kande. Peudai tallo mi kande. Bos kule. Wah. Tempe mi kande. Iya, tempe. Tae' mi kande tallo. Mi porai perkang kande tempe. Iya. Rokko siapa? Rokko. Oh, kusanga bai. Kami tempe. Kusanga bai na luabanna mira. Marasa iya, marasa apa iya? Oh, iya. Marasa tempe. Mu iya matua miki na rokko apa iya le? Iya. Oh, iya. Oke, guys, iya. Iya, ya mau bintang-bintang tujuh raka, bintang bir hitam raka. Aduh, bagaimana ini, Bu? Ini perut sama belakang sudah baku ketemu. Mana ka telur? Ya, peudai itu tallo mi kande. Iya. Woi. Tipesse'mo iya te tallo. Tipesse'mo. Iya. Malembe'mo. Tempemu lagi malembe'. Deh, tae' makan pamau silento te tallo. Nakualai apa itu tallo, kuadai itu na makan pamau silian. Iya. Oh. Weh, ha. Pak sambal tempenya. Sambal tempe. Nasi kapua duka te pas tempe tu baras le. Iya, rokko duka ke kapui. Oke, jadi ada kande tempe dah, tempe lah. Maming. Mana? Tuh mana? Oh iya, apa namanya? Oh iya. Pasi ka. Pasi pakande mami tak tahu mami anu na. Aku lagi jadi semi. Salu. Tanta Buel. Anu, to, ero to tamu dolo sule. Tanta Buel, na misai mate tallo, ah. Malebe. Na misai mate tallo, Tanta Buel. Oke, guys, ini kita sama. Lancar mau ceritana sama bosku ya? Lancar cerita. Oke guys, ya. Ini, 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 ini. Apa ada dicerita te? Apa ada bahan te istam temuki? Iya. Paling di kopi ram tempo mile. Iya. Ampoku kasera mo. Oke. Oh. Kasera mo tempoku. Kasera mo tempomi? Si kapuamu to, eh. SMA mo le. Oh. Satu umur mi kamputu le. Patang-patang tempat lako to mi. Halo, bosku. Halo. Mantap. Oke. Air biasa dulu. Iya, air biasa dulu. Lagi santai-santai. Weh. Wah, ini masih berapa menit ini, guys? Ah, musuh mau diuruk lah. Oke. Apa? Apa, Bang, Kak? Oke, mau merah tu Darto apa? Apa nanti bola menjadikan nih? Karto. Benar tuh. Ada Karto. Jadi rampo dera ka duku bai. Wah, dikua tu duku bai to te, bola iba suli mo duku tedong. Iya, iya, oke. 78 te. Iya. 78 te. Oh, 78. Yo. Oh. Minum jam 7, keluar jam 8. Pak Adi tu katu yom bola tu kila. Nasau pe tu kami. Iya. Oke, guys. Bagaimana tu, Guru? Aman. Oke. Kua dera ka duku bai, kua na masuli mai duku bai tu te, duku tedong. Bolos. Oke. Lama ko lako Karto pa. Iyo. Nako selfie. Selfie apa? Aku tadi selfie apa ya? Kau hari selfie. Turun mana nih? Turun mana nih? Iyo, lu salu. Lu salu. Iyo. Namanya? Nama selfie. Selfie. Oh. Makarat kali. Ya deh, ya deh, kali mana nih? Ada. Dong pada grup bola. Yo, yo, yo. Titip salam ki bisa. Oh iya, udah mangka kurang salaman nih. Narto, Narto. Oke, Bir Impor. Oke, baik. Bravo, Bir Impor. Nama IG-nya? Oh, dari masuk mau. Memang sama-sama untuk menang kira-kira. Ha. Nakua Karto mau matuan dalam dek te. Oh ya, mau. Ya, matuan dalam. Inspire. Inspire. Inspire, boleh. Inspire, boleh. Pas sikola na satu, tae' na male sikola. Ah, iya. Wah. Ya, ilo le. Oh. Oke. Ya, iru-iru sanibir na rede-rede kami. Oh. Boleh kau masing kiang kila. Ina burra na wari tu tu. Emang mati. Halo, Wende. Halo, Berkaiti. Halo. Hah? Apa? Halo. Bora tu duku bai na digolai masuli mai duku bai na duku tedong. Iya, tak itu duku. Iya, iya, oke, iya. Oke. Oh, anu. Woi. Tu. Wah, oh, Narto, dia mau salam inde. Oh, dia Narto. Siap. Dia mau salam inde, Narto. Salam balik. Nako salam sama Narto dari apa, Nopa. Dari Lumbung. Dari Nopa. Dari Lumbung, dari Lumbung. Kalau salam balik dari Lumbung. Ada sore na lalan de, anu, jerem duku tedong. Oh, siap tangan taruh dah. Salah, Bang Bugit tahu. Oke, Yunus Kelindangan. Ya, Pak Uti. Luruskan. Oke, guys, so. Nah. Oke, baik. Mantap kila. Mantap lo duku, oh, dok itu istri kedua dau te. Mapai? Jam 1 mo, iya, jam 1 mo. Ada, oh. Kan kamu. Ayo le, tawa buku uita aku ini atau. Tuh mana buku iruna. Dari itu wai pira, oh. Oh. Ya, mudah-mudahan kupentu kami aja iri-iri tuh. Oh, kurai tos, tos. Tos sih. Iya, nanti kalau ini, kalau tidak ada rencana kita. Iya, sama. Iya, mana nanti? Oh. Oh, Pak Protokol lo. Oke. Orang ini, iya tu mone kura itu ya. Mana? Beni mone kura. Bari sama mone kura to. Ini mone kaba. Oh, mone kaba. Oh, ada dua protokol lo. Sampai pelem, boy. Oh. Ah, pernah mel. Oke, ya, tu kadiru. Oke, dan pilihan Apriani, ya. Ada to basa-basi to komen, bude ko salawan, salawan to lagi ko. Petrus kapan nih? Oh. Bude salama. Rara mole, apa mesti diseret rara mole to? Darah sembule. Darah kental. Darah kental. Apa na nalango tu kana keluarga domai anu na masarro lo. Domai pangala, taru setengah gelas terbiru na. Oke, guys. Dek. Maka biar tami. Nang lagi siya taku dong, kami memang sama nih. Oke, ya. Weh, to kamu to di kamar situ sama nih ta. Weh. Mana misi tiro to? Yo kan lu Belanda tenan. Yo kan lu Belanda le. Oh iya, padahal to di kamar situ sama nih ta kiri nih kawan-kawan lama. Dan duku to di. Oke, guys. Iya, yang iya. Tapi kita di event sama nih daripada di Baluk. Oh. Kasih tahu Narto jangan kembali ke Batam sebelum dapat jodoh. Wah. Oh, kan di lo, pira ya? Oh. Nah. Kepala siapa tu? Kepala ya, eh? Ada Narto, ada yang sudah ke batas kita epi dia rumah pale. Oke. Oh. Baras, iya, dong musuh lako kita epi. Ya, tonina le, mulai warga tonina. Oke. Iya. Nala mo kome-kome man, ko la nala masana daw ki. Iya. Oh, nala serapul kau kita ada basa-basa gitu. Dia tu matakin. Kaya sana simpo patakin nende. Babi. Ba. Oke. Oke, anak muda rasa. Anak muda rasa berkarya kita. Iya, ini nah. Ini nah. Oh iya, perlu di Dakaran to. Aku dulu ke Dakaran, Pak, besok. Oh iya, berapa kamu, Be? Iya, anak kita nggak tahu dia. Oh, tahu apa? Iya. Ah, bila abang bukan ada budak sama yang tu. Terlambat kita ngomong tu. Eh, terlambat abangku mbe lah, budak stok sama ini. Iya, iya, oke. Bisa, tak mau ora ya? Apa, pakaleke? Tu pakaleke deh. Perapan sang ade. Apa bahasa Indonesia ke pakaleke, guys? Apa bahasa Indonesia pakaleke? Oh, ben be ku mata anu, oh, mata ka be ben dan no, ah. Oh, iya. Ben din na. Barka din terjadi perkalikan. Mana terjadi perkalikan? Oh, buda. Buda. Banyak tempat. Oh. Ya, siapa yang masuk, Pak Tolo? Malam pula, ada yang tolong dulu, aku mengajar itu, Pak Tolo salah. Anti, nanti datang. Ya, anti, nanti datang. Oh, inde mo ya, ya mo itu inde. Ya mo ya. Ya mo ya te. Apa persengana ya mo ya te. Daripada kampai bang itu bintang na. Ya ke ya te, ya mo ya. Oke, Narto Sampialang, oke. Narto. Wah, barbarkan terus itu bintana. Barbarkan terus. Jangan kasih kendor. Oke, Narto. Oke, terima kasih bintangnya Bang Narto. Apa kulon Dakaran ke cewek doki Bang Narto. Tambah kita bintang tama ku Dakaran ko pakai kacamata busa. Wah. Oh, dia lah mau patinggoro na. Ah, mangka boleh takuan dia. Oke guys, mangka bikin kumande. Oke, mangka kumande. Ya. Oke ya, pe udah bikin deh. Ambil ambil tu benar. Oke baik ya, ilu ila kami segar-segar. Halo Selfie, bagaimana Selfie? Nah, mantap. Ah, mana sih na mentundu kumande na mangka mo itu keluarga kumande ah. Oh. Nah, sudah, Bang. Kartu cewek itu Narto, Ampit. Oke. Ampit, nomor aja dulu. Oke, Runarto Sampealang, letter E. Kacamata putih, wah. Mana kote bosku na ma apa kari diwang mo diolo kela. Nomor ni kolar di rando na kini bang to lah. Ya duka tu diindusuki dulu. Biasa dirokok na kondongi. Oke, iya. Oke, Yuliana Apriani kirim lako Baras satu satu duku. Oke, baik, sabar aku mu. Udah, iya, oke. Orang Baras. Orang Baras. Udah ya. Dikirim ke Baras nanti. Nah. Oke, be pira bosku ya? Ya, lagi makan, Bang. Maming ni le. Oh, maming tongan ya. Wah, makan kembali tu Banis. Lori mu anu Pak Nis Patiri. Keluargaku mu anu ku sedi syuting e, weh. Oh. Dari Ulusalu e. Oke, baik ya. Keluarga dari Ulusalu, Rembon. Kecamatan apa? Kenal Ulusalu? Ke Ulusalu siamu ya, Dek? Oh, Salu Putih. Oh. Salu Putih. Ya. Bilalau. Mita nel ke pongintan di Ulusalu. Iya, tadi masa di Saudi biasa. Oh, sama neko to. Pongintan. Lapu-lapu siapa? Oh iya. Oke, baik ya. Tara toropa. Ngasuli siapa mu? Iya, le. Waktu pirno pas tamu-tamu yang lu. La baru piki do bongi. Hah? La baru piki do bongi. Tae mo le. Dia bisa. Bisa pa tae kutandai. Soalnya bongi marua. Tae mo le. Tae ku sama iyo. Kuku ada orgi na. Ya, dia para kada bongi tembe. Oh, na dempa ya. Tae bera bisa do bongi le. Tae ku ma barong la. Tae barong le, tae bera mo le. Tidak anu, tidak berbakat. Tidak berbakat. Nah, ya tu mangura tae wami warung len. Ai, anu sama karena penduduk ini jadi. Oh, mereka menina. Sulawesi Barat. Oh, Sulawesi Barat kum kamu. Oh. Mamasa, Mamasa. Mamasa, Mamasa mana nih? Pana. Malo ulu, Pana, anu Sumrorong. Oh, Sumrorong le. Sumrorong. Mana kita di jolo anu, joki Baras. Ah, taera anu ri, ma dari kumar ko Mamasa. Sumrorong mi, Mamasa tu Sumrorong. Sumrorong, Sumrorong. Sumrorong. Iya, pasal joki di Mamasa. Oh, dia di Mamasa ki Sumrorong le. Oke, male betuang ki. Iya, male betuang. Melo hola rokko le. Satu murah, dempa sekitar 7 kilo. 7 kilo murah tu, oh. Satu murah tu kira 7 kilo bisa mira. Iya. Paling 1 jam dia itu. Bisa sih, papuran te tahun. Bisa pertama tahun baru mela tau. Sukses tu la rokko le. Iya. Tompir kata gimana rokko to na mambe saipa. Tahun lalu, 2 tahun lalu. Na mela mo to obat tarokko mantap kilo mela Mamuju. Saya kada buda longsor-longsor rokko. Tae. Aman ni ada. Ya, tapi sana tak apa dijama. Memang buda longsor. Iya, tetemu di pemilongi mule. Jadi Kalu aliu batatta lah. Kalu aliu iyo. Den kutiro lan video na to kalu aliu mo bala tokko. Nampa kita ini taro temo. Ah, inde ka kalu Sangalla'. Oh, Sangalla'. Dari sama ne ku yang anu. Te keluarga sibali. Ya, di olo ki mai rokko Sangalla', rokko Mamasa. Rokko apa sih to? Tu apa? Tuo apa to? To de to SMA yong. Mamasa. Tatoa. Tatoa, iyo, Tatoa. Nah, Tatoa, yong Tatoa. SMA yong Tatoa. Kota Mamasa, Sebangkiri ki langan. Sebangkiri ki. Iyo, Sebangkiri kira ki Tatoa. Oke, ah, lurus. Mane betuang ki. Iyo, iyo. Nah, ya, ki lurus tarum ki ko Sumororong to. Oh, iyo. 40 kilo pa jarakna. Wah, mambela duka pale. Iya. Sa tete pe la bito ke melo lan. Oh, iya. Jadi pira male omenna? Mana? Pendeta iku baine jadi. Oh, tadi ku te baine. Nah, maksudnya umbari mi marippi. Dia bos te? Marippi de kan. Oh. Tahun 82 ku, yo, mulai taran dia. Oh, 82 le, ah, masai duka mo le si. Kiampong. Kiampong itu. Si 40 mo taunna. Ana bisa posiaken la melada ki barang payakan. Iya. Syair-syair na tak lupa ku mengerti sa. Dibasa mo dolo sama konde dibasa. Iya. Itu dilagukan nama. Kalando mo ya. Kalando mo ya. Nama ya benar itu. Oh, mana dipokada le di pedanian na. Dikuamu ya apa? Malulu rante nolan na, oh, bangan di pedanian. Ya, mu itu tu, atu. Ya, memang kan to abadong. Ya tu dipokada ki anu, dikua malulu rante naola. Iya. Oh, na ya tu di pedanian dikua nomba itu si salalia. Iya. Aduh, kau kumanga to, atu, mbak itu. Anu to, den anu. To sayu dero to. Iya. Kaya mo, anu to, tak lu ku. Tak nala penangku. Kayak emang apa dirangi lako anu. Oh, no, iya jelas ya lagunna kumua. Iya. Nah, ko lagu cinta, ko cinta. Iya. Itu kan, ne. Cinta. Apa kali ya, na, mama saya cinta, ambil kompok adi, ko cinta. Apa? Tak, cinta. Oh, torembor iko cinta le. Torembor ko diko cinta. Nah. Ya tu ka, ana mirip-mirip rembon ka, biasa sakit sama. Iya. Anu, kan apa sanganna? Rembon, simbuang, ada simbuang kantar rokko. Mamasa sing, oh iya ada ana, tak lu. Oh, iya. Macam susi tapi rambu-rambu solo. Tak aku kita lain ni mamasa tu ma tun-tun tel. Oke, iya, senaki pale. Kampung ke, susi pesiat mi. Artinya ya, turu jo kemampuan to, ya, nena pasugi, buda duka ya, na tunu. Cuma rike, so kampung ke, tak ada ni kua, tau pareng itu, tau apa te. Di padung rupa mari pengira. Iya. Jadi, ya to, kemarin mentah, ta. Iya. Di tosok musus to kan dua rupa di pengira. Jadi, ya to, kemarin mentah, demo, tangki-tangki talang, patung mereka di pasus to, oh, jadi susi to malemba. Oh, di. Ini te to tau tomatua, ini te tau pia. Tau pia. Jadi tomadoko, siapa tomatua pia, ya to tomatua ko. Oh, di beres tau pia, iya. Oh. Jadi siapa yang hadir dapat. Oh. Jadi kua den tau apa to? Oh, bisa to rampo tu di ben le. Iya, to rampo dia. Jadi, iya, biar itu le. Ya, namo re tau kalasi, kita si buda jo banua. To talo nasang. Iya. Oh, na melo tu dito daripada to wari piru na. Nah, susi te men de mai ku mamai kita lo, na bangki serata ta. Na bangki serata, tapi biasa duka masih ada kereta pomo. Ma biasa lu nak berarti. Oh, iya, ya na to kelas duka tu reken hadir jo. Iya. Ya duka tu tewa biasa tak berapa kono alur kira sama ibu. Nah, mele toki, dan rampo ya di belle. Iya. Jadi pira to, dari biasanya aku sudah ko kampung to kianu. Ya, ada, ada. Merada le. Kira ni keluarga lu mesara yang lu batu. Belum pira to na. Saya rekom to na di Pasonglo' di Iyo. Jengbo'ne, Ne' Kendek. Ne' Kendek, iyo. Iya, pas ya, ma'pasonglo' tau, mana rokko mela' bisa aden kemanakangku mate jo Mangkasa, di Oh, di Sumarorong. Axel Aska, solaki pale. Oke. Solami omite Sumarorong. Pantanan itu, ngani serata mala si mambo le. Sibuda duka ka terong itu kira ko to kianu? Hah? Sibuda terong itu kira ko masa le. Iya, ate ke mamasa. Oke, so kampungki ada simbuang to. Ada simbuang. Sibuda to itu no. Iya, tergantung dari Ya, dari kemampuan, iya. Iya, nang pesugi sibuda. Tapi Ya, ke mamasa nang tongan more. Kota iya na terong itu dulu le. Bisa duka ka ke. Bai jarang duka itu bai rokko le. Oh, buda. Buda bai rokko masa? Buda, na, anu. Karena sibuda bang apa mandappi ka manguju jadi. Na den to lama pesta ketua lari manguju. Ambo saya aku mandi ni, bodoh lo, kita sudah. Ana. Kampai mi, mbe, eta apa nasu duku? Giliran. Ah, dia mau duku, Pak, Pak. Dengan pakai dulu, kan itu mau duku, Pak. Ada, kumandi nasa kira ki, pata apa ka? To rampuri. Mana undek kumandi? Itu, anu, Ata apa iya? Mari-mari budi-budi kumandi sa tarat mo. Iya, ta apa ini kumandi nasang, saba ta apa nasu tu. Iyo. Tu tara tamir to mali budi so ka misio kumandi saba taru tarat to mamma. Ena kita. So wasia di ti mo sidi tu depan tu den no. Kami kini nerako ta to ma'badong. Ta to badong. Ta to ma'badong tapi ya to gandang tu di anu. Oh, gandang ini penoli le. Iya, disanga ma'palado. Ma'palado. Iya, jadi misalnya di kua kan ya di kua dingin tir tunuan na tau. Nah, dua gandang berarti standar anu to. 18 ke atas. Oh, 18 ke magandang itu. Dua gandang, dua gandang oh, itu. Dua gandang, iya. 18 ke atas. Iya. Oh. Pasonglo' makin dia main dah. Iya. Nyata masa ditoki punala dia gandang ko. Oh, ditoki punala. Salah. Jadi ya to dingin tiroi. Misalnya di kua la kampung te, den pa tau dao banua to, ta pa dialog to. Nah, den moi tania keluarga ke apa sanganna? Ke nala pitu kampung, anu kampung na ma'rencana lalo nikah umpama to. Harus saya mantunu bai inde to na ini to mate. Sang ma'dulang. Oh, ma'dulang. Iya, jadi mui tania keluarga harus saya. Iya, tapi marambao manu to, gandang, pokok ma'balado mo tau, mui sampai siang kia. Jadi na tandai bang to, oh, den no to saya ma'dulang. Lalo kawin. Oh, sembarang ke anu. Den acara-acara di pusara. Nah, mesti anu, ma'dulang sanga. Pakandem tu to mate reken ta. Iya. Oh, di punya nio gandang to. Oh, di gandang. Oh, berarti nong keluarga la male, den urusan male senga'. Urusan keluar. Nah, yake batu silime to mate lang kampung. Oh, si masai tau dia naroko, tae na. Tae si masai bang. Oh. Oh, ya, to ditiro tunanna tau. Oh, itu. Jadi, karena dikua standar pitu langngan to, ko bisa mesti masai ya. Mesti masai to. Tongko tau ke batu si apa hari itu no. Nah, paling 3 malam. 3 malam ya. Kuko yake talima itu to mate lang kampung na dela kawin no, lima pitu bai ini, lima. Iya, mana ri to anu. Oh, bisa ri. Mana ri to diananna, to masai diananna, iya. Oh. Yang to dianna di no ma'dulang le. Mui tania keluarga le. Jadi dipakande tau to ya to. Ya, den pa tu pasangan to. Rara bai to. Den to manumpun-numpun lan bersalah, lo ka ma'dulang. Den to misalnya si sama-sama to, nasi bobo. Kalau ke ma'dulang pasti. Oh, ma'dulang le. Iya, make salah. Karena dia inde lu disanga ma. Apa sa to? Apa sa to ke itu si bobo lalu pesta-pesta. Iya. Mantu Dubai ki le. Duka batu itu si bobo yo pasa. Oh, tae' sia. Tae' sia to. Tae' sia ke, tae' nalai ya to, male diparirikki to rara bai. Oh. Apa sangana istilahnya to? Diparirikki rara bai. Oh, dipalakoi rara bai tu inan to mate. Ate, iya, ate kampung, oh, misalnya ate kampung, naalami tu dili'na tu peraturan ta, peraturan anu to mate. Oh. Ya, na den macam-macam lan to nalanna. Apa ke sangana to? Tadi tari tu sang taba apa rokko le, tari batul ko mana? Torang pomari di ben. Torang pomari ya. Ya duka itu duku rokko ke kuande ke sikapondang iya to. Iya, di orong-orong. Orong-orong sikapua iya. Katapi-tapi na sake. Katapi-tapi, iyo. Ya, sauna kampung ki sidi. Misa kecamatan pakan na dulu na, apa, kena temo, sing om kecamatan na sanga misa ko, sing om ya ada na, iya, sing om ya ada. Sing om ya. Itu na to terem temo to. Jadi, tapi na langsung dibagi. Ya, talang di anu, susu, di susu, di nginto, di tarade na sanga. Di tarade. Jadi, palai pe bongi, masih ngari mana di anu, jadi, balam iwangan tu kelompok na masing-masing to. Nah, kita siala bosi to, duko. Oh, nah, iya, untuk pokok. Oh, tae' kami ki pare tu, male pa dipasusi po'pok. Tammi mo po'pok na bongi, lalu. Iya. Ditollo. Oh, ada anak to jadi. Ada anak ya, le? Iya. Oh. Terus ente, anu. Tema to. Lempa to se, ama, tangke suru, ba, bai. Ta'ang mena itu anu to, di suam bai buat sule. Bang, sule, tak bongi. Bukan sule. Songkong terang. Oh, tak bisa. Iya. Oh. Mulai dari kardusan to. Ke songkang terang na, anu, musemba baimu. Oh, tak om to. Nah, masiang poliopi ke, saya ada siapi acara, ya, masiang pa'batangan raka umpama. Oh, nah, bela bikile. Iyo, saya lako susu to, terakhir me allo duku, na dempa to saya, ko na ta tarru mo to, ta liu malalan. Di bam sule ta. Di bam sule, di sule baita le. Iya. Dan ko hari pertama na doloi mi tedong songka. Songka. Oh, anu, kalau bisa siapa, kau tunggu besok. Tunggu besok. Iya. Wah, si Anton itu ki bisa rokko le. Iya. Dari susi duka raka to, ke misalnya ki bantu numai to di sese. Di ben. Udah bude na, na to ma'bai rokko. Bude na to ma'bai. Bude. Ya mana to ngeri to lentek dolo misa, na lentek undi misa. Di pator tengah. Iya, ba, tantang. Oh. Ah, di luar itu ko. Nda berasa kamu sudah. Apa bersih mi atau ma'bai? To ma'bai, to ma'bai. Iya ko, ya weh, misan to ma'bulle apa mi to. Nakande, tau daka anu rokko tu inin. To mawa tangan daka bai nakande. Iya. Dipake dia to ulu telo di tidak duka rokko le, lalu. Ah, iya, betul. Kupa di ben tongkonan-tongkonan. Biasa kutiro ke tedong, tedong siapa ada to? Baru tu lentek di kua, tak nengin kulampa, tak lentek dolo, lentek kundi ada, nengin kulampa. Baru tak dibagi dua, na, anu, ko tandain te, tandam te, selesai. Oh, iya, dibagi dua itu? Dibagi dua mangare, misalnya di kua ke, iya. Jadi misalnya di kua ya te, tanda ambe'na to Pasar Batu. Tanda indo'na to tende siam te bela to. Jadi, dibagi dua mangare te, ko minda ko makili tanda ambe' ko alam to sama alam to. Gulampa ni. Jadi, kasau silaran ya ke ditaki ditila loi, loi pi di loi sapa lako dolo. Oh. Loi sapa lako ke ditila to kua tongkonan nia te to. Iya. Ya perwakilan terus sapa lako te. Oh, manisa. Ya nende ta, ya peti di betu awalan. Maksudnya ini itu mah dibahas itu generasi ta namanya itu mah. Terus to sampai lako kami ki Iko tete, kande te, kande te. Nah, lopi disappa lako ke anu, ke disau anu kutiron, na sisillana, mane sa. Kuma, oh, natarima mo. Natarima mo tongkonan to dibento. Sillanan. Pwede ku lambi ini nan, gitu lah. Korban lagi pas tabang. Tabang. Sanga derita, sanga pian. Tandai tim, sanga kedekatan. Oke, baik. Oh, sudah berkeluarga. Sudah ki. Oh, sampai toro-toro pa kumudolo. Iyo. Awaring ki dawong. Dari mo misti ini stammo ne po misti ato. Mangkasa. Yo Mangkasa, yo kemulu misti apa yo lu? Oh, sampai seko miranta dulu misti sampai dulu. Kita kulo ke Mangkasa le sampai dulu le. Tae ki ari tandai ke di tetangga ki jolo Mangkasa, malah si Kambela ki kampung tata ko. Iyo. Jadi atau mi tanda-tandamu si Bruce Willis, saya komuni kampung to. Apa bisa ya, den? Tak apa bisa ente, mister tandan. No mau ini kawin. Oh, ko kai bang sola dua saya ini mak kumpulan, saya pilaku mane kutuale kuurus surat nikah. Surat nikah. Mereka jolo Mangkasa. Mereka jolo Mangkasa le. Mana kira ko anu na nurus surat ni mangkale. Baru to surat nama kumpulan tau anu. Inde ku peta ada surat pengantar jomai majelis toh. Iya. Karena anu, nanti saya urus sendiri di depan. Abi cak bang hari ki alo lako anu, kantor catatan sipil. Catatan sipil. Iya, saya lako. Di Paduka Saksi. Oh, iya. Ate karena ya to catatan sipil jalan balik kota toh. Kan dapi kantor pos. Nah, buda sama mana ku kantor pos. Iya. Oh. Ya, saksi le. Iya, lo mau lo ngalako kantor catatan sipil dolo, kulon tambai mana-mana ku lako kantor pos, kalau apa dari saksi. Mangka itu tak ada buda. Iya. Tak ada buda sih dipakai le. Iya, pelaku mi, iya. Oke. Iya, Pak, tibu-tibu mi tulung mi. Dulu ya. Pakade-kade mi tulung mi le. Iya, iya. Iya. Apa ni, Pak? Apa di tanah bela mo. Oke, guys.